We have gathered here today because there's another challenge. A challenge only bestowed on the best men of the earth. I wanted a rematch against Ivan because the last time we did this, I lost because of a fucking bullshit rule. This time, I'm here to kick his ass. He can try, but he will fail. Alright, let's go in. Keskusesse kartta sõitma. Tuleb 4 versus 4 Grand Prix. Loosisime kaks sõit, veel üks on kohale tulla, see asemi tuli plahvi. Ja teine sõit tuleb sealt. Me loodame, et... Loodame seda, et Ivan saakib tulli, et tuleb tore sõit. Nii palju kui pooled inimesed surma saavad, siis on nagu hästi hea tulemus. Loodan, et päris kõik surma ei saa, sest see võiks kahju. Ooh, we're a sexy motherfucker. Seda on mul suur, see on. Jaa, aga... Mis tunne sul on, kas sul jooksid mingi riva perse vahel? Ei ole. Siis ära võta, väiks. Ma tean. This is some authentic shit, see on. Magic finger. See on. Ha? Magic finger. Me oleme nüüd nii viisakad ja toredad, et laseme hops teid valida karju. Üle käedre. Jõhker. Niimoodi tõmbab läbi. Meie sinu kohd on sõitma. Vaata aega.
Ma pean ka juurde andma. Ma pean kõrelik higistama. Jah. Praegise seisuga ju ehk ka võidab, on ju. Jah. Jõhker lihtsalt igalt nurgalt paneks see mööda lihtsalt. Nii, praegu siis toimub kvalifikatsioon, et näidake oma parimad, mida te suudate näidata. Selle pärast teie ajas sõltub teie positsioon finaalis. Taking you down, boy. I'm taking you down to the slaughterhouse.
No. Kui sa oled, sa oled? Aja tunde järgi, et on nagu oleks pea käes. Tegelikult siin üle võitsin. Mida sa võitsin? Üle kallis, MM-i või? Asi ongi selles, ma olen liiga raske, muidu sõidaks kiiremini. Erpik peate hoppu Ivanile. Jah. Jah. Kas see nüüd töötas ära, kui meis paremini kärtuse? Probably not. Ha? Probably not, jah. Probably not või? Sul on veel mingit revanši vahel võtta või? Joo, talver. Talver, tavai. Hakkad harjutamist käima või? Türa vend tekkuredi iga nädal mingi kartis sõitma sellest. Kus sa täna? Ma pole kartis sõitma.